Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Estamos aquí grabando Polybridge y he hecho este pequeñito puente y lo quise hacer en forma de un saltito. Veamos si funciona. Aunque no creo que lleguen, pero... Tú, dime que llegas. No juegues. Borramos todo, ya, sí, ya. Hagámoslo como dice el juego. También me equivoqué, es todo derecho, creo. Si no me equivoco. ¿Qué? ¿Qué? Se bugueó el juego. ¿Qué pedo? Vean, aquí donde está el mouse. El puntero aquí, antes de llegar a las banderitas, se bugueó. Ahí está ya. No sé qué había pasado, pero ya está. Ya se arregló. Se arregló todo con Peña Nieto. ¿Cómo de que no? Aquí patrocinando al gobierno federal de México. Y de hecho yo soy de México, para los que me vean en todo el mundo, lo cual lo dudo mucho, pero más vale prevenir, así como dice ese comercial de salud, algo así, de algo, de las vacunas o no sé, pero algo así dice. Y pues escucha chida su frasecita y ¿por qué no la usamos nosotros también? Más vale prevenir que lamentar. Iniciamos la simulación. Sí, resistes. ¿Cómo es que no? Claro que sí resiste este puentecito hecho por César. Claro, sí, era obvio. Yo quería hacer un puente en forma de no sé, así como de rampa, pues. Creo que aquí solo es así. Quiero ver algo, si un tablón chiquito me quita menos mucho dinero. Oh, me quita 126, 127 me quita. Uno normal, chiquito. Y uno grande. Ah, no, sí, van también variando de eso. Yo pensé que por todos, no sé, te quitaban unos, así como unos 200, pensé algo así, por cada tablón, fuera el tamaño que fuera. Siempre tuve esa duda y hoy ya la acomodamos. Y... ay, no. Ya está, mi puente de iniciar simulación, vamos. Recemos para que funcione. Funciona. A fuerzas. ¡Ay! Hasta hizo ahí un front flip y se quedó ahí hecho una mierda. Y ahora 10 metros de salto. Estos son los que me gustan. De los que se ven así bien épicos. Ay, madera. Solo podemos usar 10 maderas. Creo yo que sí resiste, creo yo. Al inicio tuvimos una mala suerte. Ay, iniciamos. Sí resiste. A fuerzas que hoy tenemos de suerte. Estamos de racha, ¿cómo no? Y seguimos con el siguiente nivel. ¿Y qué pedo? ¿Saltos también? Oh, sí. Carreteras. Tenemos 5 carreteras. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, creo que este es el nivel que estamos haciendo apenas. Con el que inicié grabando. Ah, no empecé. Es que ese video estaba tan chafa que no podía subirlo a YouTube. Inicié con este nivel, creo yo. Pero estuve de una racha envidiable, ¿no? De veras. Aunque digan, te escuchas como un niño rata.
no me interesa. Saludos para mi amigo Lalis12, suscríbanse a su canal. Es un buen amigo, la verdad, gente noble. Sí. Es muy buena persona, bueno, yo lo considero así. También suscríbanse al canal de... ¿Cómo se llama este? ¿Cómo se llama? Willow MG24, creo, si no me equivoco. También es mi amigo, pues me llevo con él, pues, para que me entiendan. Y sí, él sube GTA 5 más que nada y eso. Y ya, no tenemos dinero, iniciamos. Sí aguanta, sí aguanta, sí aguanta. Crucemos los dedos, changuitos. ¡A fuerza! ¡Uy! ¡Qué suerte tenemos! ¡Qué suerte! ¿Cómo de que no? Estamos de suerte hoy. Seguro no nos vayamos. ¿Y aquí qué? ¿Debe brincar este barco? ¿Qué pedo? Y ya. ¿Cuánto dinero? Tenemos 16,000. Y ay, no tenemos nada desbloqueado, solo carretera y madera. Debería haciéndolo así, como un puente. Sí, hagámoslo. Sí, no se aburran, amigos, no se aburran, que esto recién comienza. Aquí un descenso bien épico y aquí cae. Se ve chido. El problema va a ser construirlo. Chan, charan, charan. Y dirán, oye, cantas como niña. Sí. Esto va a tardar un poco, así que... Ay, qué hueva. Y ya no vamos a tener dinero. Vamos a tener que hacer aquí esto. Se ve medio de... ¿Qué es eso? What the fuck? Es que dije eso porque hay unos gatos al lado de mi casa agarrándose a putazos y yo nada más tengo cara de ¿qué pedo? Si escuchan ese perro ladrando es porque ya les empezó a ladrar. ¿Qué pedo? Que no se vengan para acá. Es que como mi casa la divide de esa casa una barda, no quiero que se vengan pinches gatos violadores. Una vez los vi ahí violándose. Y ya no vamos a tener dinero. Que nos aguante, cruzamos los dedos. Que nos dure este poco dinero que tenemos. Ya no tenemos, iniciémoslo. ¿Qué? No, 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 está mal, está mal, está mal. Está mal, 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 mal. Hagamos ese sonido de ardilla chillona. Ahí está ya, desde ahí. Está mal eso, eso no debió haber quedado así. Escuchan a esos gatos violándose, que como dije. Ese señorito de bigote se parece al tío Bebito. Bebito, al tío Ben, del Hombre Araña. Sí lo han visto, ¿no? Ay, iniciámoslo. Ah, ¿por qué no aguanta? ¿Por qué no aguanta? ¿Por qué no aguanta? A ver. Guardar. Está ahí. Carga. Ay, ajá, ya salida. Ah, sí. Vamos acá. Ya casi llegamos a este. Pues yo creo que hasta aquí lo vamos a dejar. Y para el siguiente capítulo trataremos de pasar el molino. Intentaremos llegar hasta... tal vez hasta acá, si es posible. Pero nuestra meta tenemos que llegar, porque tenemos que llegar es hasta acá. Y este pues es como de bonus, para que se va chido. Y bueno amigos, yo creo que aquí lo vamos a dejar. Ya saben, suscríbanse, denle like, comenten.